أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ass-agi dders wis sin neɣ amezwaru mi ṣeḥḥa wawal ɣef wayen yeɛnan lefhama n ddin. Amek zeɛma lefhama n ddin? Qqaren-as lfiqh. Awal-agi yeddawar aṭas. Nessexdam mliḥ lterm-agi-nni, lfiqh lislami, lfiqh lmaliki, lfiqh lḥanafi, lfiqh lḥembali. Aṭas n lfiqh, lfiqh. D acu d lmeɛna n lfiqh? Lukan ad tt-id-nṭerǧem, isem-is lefhama. Ddalil yenna-t-id Lqur'an Lkarim, amek i s-nnan lqawm-ines i Sidna Cuɛayb, ɛalayhi ssalam, yella yiwen nnabi isem-is Cuɛayb, asmi d-iwwi tabrat-nni, nnan-as: "يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول." Ur nefhim ara aṭas n wayen ideg d-theddreḍ. Aṭas n wayen ur nefhim ara n wayagi d-tettmeslayeḍ akka. Parce que llan matalan, nitni llan ttɛebaden iẓra, ttɛebaden awtan, umbeɛd yewwi-yasen-d Cuɛayb, ɛalayhi ssalam, risalat l-Islam-agi, yeɛni la ilaha illa Allah, yeɛni waḥdaniyat Allah ɛazza wa jalla, yusa-yasen-d bizarre, yusa-yasen-d meqqar ccɣel-nni, dɣa s-qqaren: "ما نفقه كثيرا مما تقول." Ur nefhim ara aṭas deg wayen ideg d-tettmeslayeḍ. Wagi d lmeɛna n lfiqh al-islami di tutlayt. Llan wid i d-yennan daɣen s lkuti n ddin, lukan ad t-nɛerref s la religion, s ddyana, ad t-nefhem: معرفة النفس ما لها وما عليها. Ccɣel ad tissineḍ iman-ik di ddin, ccɣel wagi d anamek wis sin, neɣ ttaɛrif wis sin, ad tissineḍ iman-ik, ad tesserseḍ iman-ik di lmizan n Ṛebbi, di lmizan n ddin, ad tissineḍ d acu k-ilaqen, yeɛni acu les droits-inek, acu les devoirs-inek daɣen. معرفة النفس ما لها وما عليها. Akken ay amdan i tesɛiḍ les droits, tesɛiḍ izerfan di ddunit-ik, di ddin-ik, tesɛiḍ azref tettalaseḍ ɣef Ṛebbi, tesɛiḍ azref tettalaseḍ ɣef la société, tesɛiḍ azref, et cetera, et cetera. Gar izerfan i tettalaseḍ ɣef Ṛebbi ɛazza wa jalla, učči, l'oxygène, aman, tigad-agi akk d nniɛam i yellan gratuit. Gratuit. Ifka-tent-id Ṛebbi gratuit. Tigad-agi gar lḥuquq n bnadem ɣef Ṛebbi, ixleq-aɣ-d ɣer ddunit-agi, ixdem-aɣ-d akal, ixdem-aɣ-d anda ara nɛic, ifka-aɣ-d l'oxygène, ifka-aɣ-d lebḥer, kul muqawwimat lḥayat, akk ayen i s ara tebded tudert, yefka-yaɣ-t-id Sidi Ṛebbi ɛazza wa jalla. Umbeɛd, asmi teddiḍlupi ddunit, sɛiɣ izerfan ar ɣur-k, akken i ten-tesɛiḍ ar ɣur-i. Sɛiɣ izerfan ar lǧameɛ-agi, akken yesɛa izerfan fell-i, les droits, yeɛni. Akken amdan ilaq ad yissin les droits-ines, u ad yissin les devoirs-ines. Ma nefhem mliḥ tasertit neɣ la politique, ad nefhem belli anda i d-tlul, par exemple, la démocratie, neqqar-as s teqbaylit tugdut. Qqaren-ak belli uqbel ad tessutreḍ les droits-inek, xdem le devoir-inek. Mi ara k-xellṣeɣ, par exemple, newwi-d axeddam ixdem la faïence di lǧameɛ-agi, ur zmireɣ ara ad t-xellṣeɣ uqbel ad yexdem. Lexlaṣ-nni, c'est un droit, d lḥeqq-is. Mi lxedma-nni d acu-tt? D lwaǧeb fell-as netta, autant que d axeddam, c'est un devoir fell-as i wakken ad yexdem lxedma-nni, umbeɛd c'est un devoir fell-i akken ad s-fkeɣ le droit-nni-ines, neɣ lexlaṣ-nni-ines. Qu'est-ce que, que ça soit d acu-t le droit-agi, yezmer d akken nemtawa à l'avance. Nemtafaq, par exemple, ad s-fkeɣ idrimen, nemtafaq, par exemple, s-fkeɣ, par exemple, ad fkeɣ climatiseur, ad fkeɣ takeṛṛust, nemtawa, neɣ nemwafaq à l'avance. Umbeɛd, wagi d simple exemple ɣef le droit akked lwaǧeb. Tura dagi tabrat i bɣiɣ ad d-fkeɣ, surtout kunwi d les étudiants, teqqarem, ilaq ad tissinem les droits-nwen ar lakul, akken i ilaq ad tissinem lwaǧibat-nwen ɣer lakul. Tesɛam les droits-nwen di lakul. Tesɛam, tettalasem ad wen-d-fken ccix, par exemple, tettalasem ad wen-d-xedmen tableau, tettalasem ad wen-d-xedmen asufaj, par exemple. Mi tesɛam ula d kunwi les devoirs, samak a ccix, samak. Tesɛam les devoirs ula d kunwi, ilaq ad ten-txedmem. Kif kif bnadem ara isersen iman-is di lmizan n ccreɛ n Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu. I tagina fi ɛuǧal akka, Ccix Cafiɛ, nemmeslay-d ɣef lfiqh lislami, nefka-d lmadxal neɣ tamuɣli kan akka gina ɛla lɛumum, di la langue arabe, lmefhum n lfiqh, yeɛni lfiqh luɣatan huwa lfahm. Nefka-d un exemple di Lqur'an Lkarim ɣef Sidna Cuɛayb, imi s-nnan lqawm-ines: "ما نفقه كثيرا مما تقول"، yeɛni ما نفهم كثيرا مما تقول. Di iṣṭilaḥ ccerɛi, di ddin, معرفة النفس ما لها وما عليها. Ar dagi d-newweḍ. Tura wis tlata, yesɛa lmaraḥil amek i d-yewweḍ ɛilm lfiqh-agi, f ara nettmeslay chaque mercredi ma yeḥya Ṛebbi. 15 minutes aqbel lɛica, nesɛa, neɣ même ssebt uqbel lmeɣreb, i yimɣaren akk ur tesɛa ara liḥala ad ttilin yid-neɣ. Donc, ad nettmeslay fell-as. Lfiqh, ɛla lɛumum, nbasi ɣef fiqh lɛibadat, parce que aṭas i iɣeflen fell-as, ayen yeɛnan taẓallit, d wayen icudden ar ɣur-s, am ṭṭahara, am lwuḍu, d wayen yeqqnen après ɣer tbir n tẓallit-nni. Tura ad nemmeslay ɣef lmaraḥil i s d-iɛedda lfiqh-agi bac yewweḍ-d ɣer liḥala-agi yellan akka tura gar ifassen-nneɣ. Yella lfiqh tura, ad truḥeḍ ɣer lmektabat, ad truḥeḍ ar YouTube, ad truḥeḍ ad d-tafeḍ lfiqh lislami yella. Curuḥat n lfuqaha, lefhama-nsen i ddin. Beṣṭen-aɣ-tt-id, ferqen-tt ɛla abwab, par exemple lɛibadat, par exemple lmuɛamalat, par exemple ɣef zzakat, ɣef ṣṣalat, et cetera. Iɛedda-d ɣef waṭas n lmaraḥil. Par exemple, nezmer ad d-nefk lmerḥala lmuhimma, la période muhimma i fi d-iɛedda lfiqh-agi, fi marḥalat nnubuwwa. Iɛedda-d deg lɛehd n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Acu la différence gar lfiqh-nni yellan gar ṣṣaḥaba i lweqt-nni, f lɛehd n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d wayen yellan gar ifassen-nneɣ tura, c'est que taswiɛt-nni ur yettwaktab ara. Ttawin-t medden cifahan, parce que asmi d-yebda ddin, yebda deg la société n Waɛraben, par exemple, fehmen taɛrabt saliqaten, xas ur tt-yeɣri wara deg lakul, mais yefhem-itt, yefhem la langue, donc, yerna taswiɛt-nni tellement txuṣ les moyens, ulac lektiba, ulac ikerrasen, ulac am tura tetteyser lḥala, donc ttbaẓin akk mliḥ ɣef wallen, ɣef ccfayet. Umbeɛd lmerḥala-agi, rnu tella lḥaǧa tis snat i t-yeǧǧan ur yettwakteb ara deg lɛehd n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Lḥaǧa tamezwarut, c'est que yella Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam gar yinselmen i lweqt-nni, donc ma yella lickal fiqhi, ur yefhim ara tamsalt di ddin-is, ur yefhim ara tamsalt di tẓallit-is, par exemple, mubacaratan ad iruḥ ɣer Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad as-id-yessefhem ɣef lickal-nni, ɣef linciɣal lfiqhi i t-yeṭṭfen. Ad d-nefk un exemple. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llan mxalafen sin ɣef lqira'a n Lqur'an, ɣef lqira'at lqur'aniyya. Dɣa wa s-iqqar akka i tṣeḥḥa, wa s-iqqar akka i tṣeḥḥa. Ruḥen-d ɣer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam bac ad sen-tt-yefru. Yenna-yas: "Ihi ɣer-d kečč ad k-ssemḥesseɣ." Yenna-yas i win nniḍen: "Ɣer-d ula kečč ad k-ssemḥesseɣ." Yenna-yas i winna: "Kečč akka i d-teɣriḍ iṣeḥḥa, kečč akka i d-teɣriḍ iṣeḥḥa." Umbeɛd yessefhem-aɣ-id lḥadit-nni anda i s-yenna, yenna-yas: "نزل بسبعة أحرف." Yesɛa sebɛa iberdan i s-id-yettwanzel. Acu n sebɛa iberdan-agi? Llehǧat, la langue arabe, aṭas i yellan. Yenna-yas: "Meɛna, ticki أشكل عليكم، غم عليكم", dayen, ur d-tufim ara ixef-is, wa ɛalaykum ssalam. Yenna-yas: "فاقرؤوه بلسان قريش، فإنما نزل على لغتهم." Yenna-yas: "Ma yella ur d-tufim ara akk tifrat, tesɛam yiwet la référence, ɣret-tt s la langue arabe i heddren at Qurayc di Mekka." Yenna-yas: "Axaṭer d tinna i d la langue i s nezmer ad d-nini tenzel-d yis-s d tamezwarut, parce que Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yettmeslay tameslayt-nsen." I wagi d lmerḥala tamezwarut, rnu lḥaǧa tis snat ur ten-yeǧǧan, ur t-ktiben ara lfiqh-agi. I tazwara yenha-d Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ad ketben ayen nniḍnin à part Lqur'an. Daɣen netta لحكمة يعلمها. Yella yenha-d i tazwara, après yefka-yasen l'autorisation après. Netta acu fi yugad Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, axaṭer-nni drus i yellan. D'ailleurs, même Lqur'an Lkarim, amek yella yettwaktab di lɛehd n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, même ttafasir-nni-ines akk i sen-d-yettecraḥ Nnbi ketben-t. Ad yekteb Lqur'an, yerna ad yekteb ttafasir-nni-ines yeddukel. Alammi d-ilḥeq Ɛutman ben Ɛeffan, ad yerḍu Rebbi fell-as, yenna-yas: "جردوا المصحف", yenna-yas: "Sferɣet akk lmuṣḥaf من كل ما هو غير قرآن." Ad yuɣal lɛilm-agi n ssunna neɣ ɛilm lfiqh-agi d wayen icudden ɣer ddin, à part Lqur'an neɣ ccuruḥat-nnes, ad yuɣal ɛilm mustaqil bidatihi. Ad yuɣal mustaqil, yesɛa timunent-ines ɣef tektabt-nni n Ṛebbi ɛazza wa jalla, ad teqqim Lqur'an weḥd-s, ccuruḥat-ines weḥd-s. Kumaṣint imir-nni, teyssirent lumuṛ, teyssir liḥala, saɛun akka gina cwiya medden les moyens s wacu i s ara ketben. Nezmer ad d-nernu tanqiḍt nniḍen, tis tlata, i ten-yeǧǧan ur ktiben ara daɣen i Lqur'an-agi, تمكن الصحابة رضي الله عنهم من فهم القرآن بفطرتهم السليمة. Sɛan yiwet lfiṭra salima, nenna-d par exemple am la langue arabe, c'est très important. Ttmeslayen taɛrabt, d'ailleurs, meɛrufet s-yes, meɛrufet s wacu d-banen waɛraben à l'époque, s cciɛr, s la poésie, neɣ s tamedyazt i s-neqqar s teqbaylit, ǧehden di lluɣa-nsen. Rnu, وإدراكهم ومعرفتهم بأساليب اللغة. Chaque la langue tesɛa asalib-ines, tesɛa iberdan-ines, tesɛa la méthode-ines, amek i tettwaɣra, amek i tettwafham, amek i tettwaktab, même. Des fois, mačči kan ara tt-id-tiniḍ, ara tt-tketbeḍ. Des fois, zemreɣ ad k-tt-id-iniɣ akkagini, zemreɣ ad k-tt-id-iniɣ akken nniḍen. Umbeɛd nitni ayagi, bien sûr, sɛan saliqatan neɣ fiṭratan ttuṛebban deg-s. Aɛraben i lweqt-nni, acu ttbaẓin ɣef warraw-nsen? Di lweqt-nni n nnubuwa, même qbel nnubuwa, ttbaẓin ɣef la langue. D'ailleurs, ttceggiɛen même arraw-nsen ɣer tudrin, ar idurar irkul, bac ad d-ffɣen d iqemqumen di la langue, di tutlayt n taɛrabt, ɛla kulli ḥal. Donc, tagini من الأسباب والاعتبارات i yeǧǧan الصحابة رضي الله عنهم fehmen Lqur'an rapidement. Llant, bien sûr, leḥwayeǧ akkagini, scientifiquement, neɣ neẓra amek, ḥwaǧen Nnbi صلى الله عليه وسلم d le guide. Après tura tagi, d la période n nnubuwa. Yemmut Nnbi صلى الله عليه وسلم, uɣalen-d ṣṣaḥaba, ṭṭfen monopole deffir-s. Ɛahd ṣṣaḥaba. Si Bubekar Ṣeddiq, ad Ṛebbi fell-as, teddu-d ɣer da. Yeqqim lɛilm-agi, neɣ tussna-agi, neɣ lefhama-agi n ddin, teqqim akken kan i tella, على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yeɛni, ulac aṭas i ibeddlen deg-s. Je veux dire dagi, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ur t-ktiben ara, ma akka d-iwweḍ akkagi gar ifassen. Kumaṣin, la base d nitni i tt-id-yesnulfan, l'idée d nitni i tt-id-yesnulfan. L'idée ɣer ɣur-sen i tella. Tfeḍḍel a Si Ḥmed. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Nenna-d aytmaten-ihin, nenna-d deg lɛehd n ṣṣaḥaba, teqqim tussna-agi n lfiqh, neɣ tussna-agi n lefhama n ddin, teqqim akken kan i tella deg lɛehd n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Acu tt-imeyyzen la période-agi n ṣṣaḥaba, c'est que banen-d imusnawen, banen-d lɛulama, يعود الناس إليهم. Llan chaque tamnaḍt, ma akka ara d-tiniḍ, chaque la région tesɛa ccɣel lmufti-ines. Mi n ṣṣaḥaba d wid iɛacen d Nnbi, d wid i d-yeɣran ddin ɣef Nnbi, صلى الله عليه وسلم. Après tamettant-ines, neɣ après lwafat-ines, ikumaṣi yettimɣur ccɛeb, ikumaṣi yettbeddil, ddunit tettbeddil, bien sûr, tawassuɛ lɛumran et tout. Mbeɛd, chaque la région, chaque tamnaḍt tesɛa lɛalem-ines من علماء الصحابة. Nezmer ad d-nefk, par exemple, deg Mekka, yella yiwen qqaren-as Ɛebdellah ben Ɛebbas, yerḍa Rebbi fell-as. Wagi d aṣaḥabi, iɛac aṭas n laḥdat akked Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mbeɛd yeṭṭef le monopole n lfetwa, par exemple, d usefhem n ddin di Mekka. Di Lɛiraq, par exemple, yella Abu Musa al-Acɛari, tiswiɛin ur xebḍin ara d dduwaylat-agi. D timnaḍin. Tella lɛaṣima i yellan d Lmadina Lmunawwara, gar lɛawaṣim n Lislam, ka ɛaṣima ruḥiyya, Mekka ara d-tiniḍ ar tura, yeɛni Mekka d Lmadina, ccɣel am akka ara d-tiniḍ Lvatikan ar imasiḥiyen. D yiwet la capitale symbolique akkagina, tesɛa lqadasa-ines, tesɛa lḥaǧa akkagi un peu spéciale. Lqern wis sin, atan yekfa lǧil n ṣṣaḥaba. Ruḥen-d wid umi qqaren ttabiɛin. Ttabiɛin-agi d wid i yeɣran ɣef ṣṣuḥaba n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nezmer ad d-nini, par exemple, arraw-nsen. Ǧǧan-d arraw-nsen, ǧǧan-d lɛilm-agi i warraw-nsen, ǧǧan-d. Mbeɛd lɛulama-agi sɛan les étudiants, sɛan ṭṭelba. Chaque tamnaḍt, chaque lǧameɛ, sɛan ṭṭelba anda ttwaraten lɛilm-agi d-yeǧǧa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ruḥ-d syenna armi d lɛaṣer tabiɛin, qqaren-as lqern wis sin i lhijra, yeɛni beɛd 100 sna après lhijra n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, bdan kettben. Commencé yettentacer lwaraq, yettentacer stilwu, ṭṭibaɛa, tiktubin, commencé tettisi lḥala. Qqaren-as la période-nni, lɛaṣer ddahabi ddin, qqaren-as ɛaṣer tedwin. La période-nni, la période n tira, la période n lkitaba. Win yessnen lḥaǧa yekteb-itt. Commencé kecmen-d bɣir aɛraben, kecmen-d lislam, mbeɛd ur fehmen ara aṭas n leḥwayeǧ, xaṭer ur ssinen ara taɛrabt. Commencé yettiwsiɛ lislam, donc, bac ad d-yeqqim lɛilm-agi ur yettendater ara, ilaq-as ad t-nekteb bac ad t-id-afen lǧil d-iteddun. Nezmer ad d-nini lḥaǧa tamezwarut i bdan kettben-tt après lqern wis sin-agi n lhijra, mačči d lfiqh i ketben, ketben lḥadit. Qqaren-as ɛulum lḥadit, ɛulum lḥadit. Yella lfiqh-agi neɣ lfehma-agi n ddin akka i s-neqqar, yella d yiwen weḥric zdaxel n ɛilm lḥadit. Yella d yiwen weḥric deg laḥadit, deg ɛilm lḥadit, i deg yella lfiqh lislami-agi fi nettmeslay akka-agi si ṣṣbeḥ. Almi d après, ssufɣen-d lfiqh lislami-nni zdaxel lḥadit, yuɣal bab wewseɛ, yeḍra-d umbeɛd lijtihadat n lfuqaha. Awwel ci yettwakteb deg lfiqh-agi-nni, par exemple, amezwaru ketben deg-s d Lmuwaṭṭa. Livre amezwaru di lfiqh, di lefhama-agi n ddin, lfiqh d lefhama n ddin. Amezwaru, livre amezwaru, neɣ adlis amezwaru yettwaketben, isem-is Lmuwaṭṭa. Yekteb-it yiwen umusnaw meqqer, Limam Malik bnu Anas, raḥimahullah. Wagini d lbab amezwaru deg lfiqh. Syin ɣer da, nnulfan-d lfuqaha nniḍen, wa yettabaɛ-d wa, mbeɛd qqimen-d rebɛa-yagi-nni, axaṭer-nni ṭṭelbat-nsen necren lɛilm-nni-nsen, necren tiktubin-nsen. Nesɛa, par exemple, Limam Aḥmed, neqqar-as Lḥembali, Limam Aḥmed ben Ḥembal. Nesɛa, par exemple, Ccafiɛi, nesɛa daɣen Lḥanafi, Abu Ḥanifa, llan wiyaḍ nniḍen daɣen. Acu kan, wigad-agi nniḍen, les étudiants-nni-nsen ur d-ǧǧin ara tiktubin, umbeɛd ur ten-ɛtamden ara akkagi lweqt-agi-nneɣ. Anda, acu ntabaɛ nekkni, d ayen i d-nufa. Nufa-d ǧǧan-aɣ tiktubin imezwura akk à l'époque, umbeɛd nesɛa les références i s-nettkemmil. Wigad-nni tenqaṭeɛ cwiya, nezmer ad d-nini mačči tenqaṭeɛ à 100%, mais aṭas, drus kan akka i ɣ-d-iwwḍen lexbar fell-asen. Lɛaṣer akka d-nini, par exemple, 2024, d'après akk les recherches yellan di ddin, u lfuqaha nniḍen, nezmer ma tettunefk-aɣ tegnit après ad nmeslay fell-asen, ur d-iwwiḍ ara waṭas deg wayen i d-uran neɣ deg wayen i d-ǧǧan, axaṭer ur ktiben ara aṭas. Rnan même ṭṭalbat-nni-nsen daɣen ur ktiben ara aṭas, donc drus i ɣ-d-iwwḍen, ur nezmir ara mbeɛd ad t-ɛtamden ahl lɛilm, ad t-ɛtamden ka madhab fiqhi. Lfiqh-agi tura, wigi umi neqqar lmedheb lmaliki, lmedheb lḥembali, wigad-agi d la méthode. D la méthode, d lmenhej, ila lmenhej lmaliki, ila lmenhej lḥembali. D acu d lmenhej-agi, di lfiqh-agi-ni? Nesɛa snat tewwura, nesɛa luṣul, nesɛa ayen umi neqqar lfuruɛ. Acu d luṣul d timsal yellan très clair, par exemple, iferḍ-d Ṛebbi lɛalamin xemsa tẓilla deg wass. Ur ḥedd ur d ak-yini deg-sen setta tẓilla deg wass neɣ rebɛa tẓilla deg wass. Akken ma llan, nnan-ak xemsa tẓilla deg wass. Amek ara tent-neẓẓal xemsa tẓilla-agi deg wass? Rant akka gina ciṭuḥ, ciṭuḥ n lixtilafat, yeɛni c'est pas un, qqaren-as nitni, di lweqt-nsen, qqaren-as lixtilaf gar-asen d ṛṛeḥma. Akka i s-qqaren nitni. Beɛd walan belli lixtilafat lfiqhiyya-agi, deg lmanhaǧiya, walan-tt d ṛṛeḥma, d le plaisir, d la richesse. Yettwalan lfuqaha, u même inselmen iɛacen di lweqt-nsen. Lḥu-d kan ɣer tneggura-agi-na, yal yiwen yeqqar d ibawen-iw i yettewwan. Yal yiwen yeqqar d ibawen-iw i yettewwan. Donc, yettma nuker. Di lḥarakat meḥsub. Amek? Di lḥarakat i d lixtilaf. Cwiya kan akka, ma, cwiya kan, d aya. Tzemreḍ ad d-tiniḍ akka, neɣ akka, ǧalsat l-istiraḥa. Après, tigi d aggur n win turrint. Alṭari, dagi daɣen mtawan akk, mwafaqen akk ɣef yiwet lḥaǧa, ma yella ur tt-texdimeḍ ara, ulac fell-as. Ma txedmeḍ-tt telha, diɣenni. Xas ulac-itt ɣer wa, tella ɣer wa, i sin ak-qqaren, ak-iqqar nker ɣur-i, ak-iqqar d'après les recherches i xedmeɣ, ak-yini par exemple, ǧalsat l-istiraḥa-agi ur texiste ara. Win i s-yesɛan ttbut texisti, ak-yini wagi c'est pas un problème. Tufiḍ-tt-id ar wihin, bṣaḥtek. D ṛṛeḥma ɣer ɣur-sen. Nekkni kan ɣur-neɣ ilaq ad nessiweḍ, ixuṣṣ-aɣ ad nessiweḍ ɣer lefhama-nni n ṣṣaḥaba, ɣer lefhama-nni n yinselmen-nni, lɛehd n tabiɛin, ur nettemyenɣ ara. Ad d-fkeɣ yiwet tinat kan ad xettmeɣ yes. Teḍra tagina, dagi ɣur-neɣ di Lezzayer. Ad d-iniɣ ma tamnaḍt di Blida. Ar qrib teddiklanci lgirra di lǧameɛ ɣef uɛekkaz-nni n lminber, hal huwa sunna am bidɛa. Miyewwat n lɣaci. Miyewwat n lɣaci. Muqlen-d ambeḍ. Ddin-nneɣ yefka-t-id Ṛebbi d ṛṛeḥma. Ɣef rien du tout, ad d-teɣli tɛeddawt. Wa ɛlikum ssalam. Après txedmeḍ yelha, ur texdimeḍ ara yelha. Chacun amek i, mais le but d acu-t? D rrisala-nni n lminber, ilaq ad taweḍ. D'une manière ou d'une autre. Tebduḍ ɣef tqermest neɣ tebduḍ ɣef lminber, lmuhim, le but-inek d acu-t? Lqasd-inek d acu-t? Ɛla kulli ḥal, sya ar ddurt d-iteddun ma yeḥya Sidi Ṛebbi, nezmer ad d-nernu kan akka gina fi ɛuǧala ɣef lasma n lfuqaha-agi, lha ma nessen-iten, après ad d-nini ɣef lahemmiya-ines, après ad nekcem ncallah di bab ṭṭahara. Bab ṭṭahara-agi llan c'est très, très, très important bac ad tettwaqbel yes tẓallit-nneɣ. Ṭṭahara u lwuḍu après taẓallit. Ur nezmir ara nqemmeɛ direct ɣer tẓallit, ma ur nessin ara naɣ luḍu. Akken daɣen i luḍu weḥd-s ma yella ur teṭṭahareḍ ara, daɣen i sɛeddi cwiṭ. Tagi dagi akk sɛa ddurt d-iteddun ma yeḥya Ṛebbi, ass n larebɛa, nernu ad nemmeslay fell-asent. Ax-yeǧǧ Ṛebbi min alladhina la khawfun ɛalayhim wa la hum yaḥzanun, ax-yefk Ṛebbi ayen yebɣa wulawen-nneɣ. Wa ken-iǧazi Ṛebbi s lxir, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, barakallahu fikum.